Saro si Maylin kan Maslog, Legazpi City sa mga nag-aprobitsar sa pigkondusir na medical mission sa indang barangay kasubagong aga, padrino ang Rotary as in Rotaract Club of Legazpi West as iba pang partners siringan Provincial Health Office of PHO Albay. Sigun kay Maylin, bentahe na igwang siring na serbisyo na libreng pigpapaabot sa indang barangay urug pangharayo sinda sa kasentroan kan Legazpi. Apwera sa check-up, nakaresibe man ng bitamina ang sa iyang duwang aki. Dati pong para po sa mga aki mayong maanon pong vitamin sinda, taso mga kaipuan po sa sa nutrition po. Ang Population Program Officer for kan PHO Albay na si Eden Gonzales pigpapasalamat man na napili sinda na makatuwang sa nasambit na aktibidad. Medical services na ipinadara ka sa tuyang Governor Grex Lagman, para makaabot sa mga hararayong barangay na nangangaipo mga medical service and dental services. Apwera sa medical as in dental mission, igwaman ng libreng tuli. May mga libreng bakuna man para sa mga atama na hayop. Sigun sa presidente kan Rotaract Club of Legazpi West sa John Paul Mendoza, saro sa mga misyon kan sa indang grupo, iyon makapagpaabot ng libreng serbisyo urog na sa mga tios na pamilya sa probinsya na nangangaipon ng medikal na atensyon, alagad huli sa pagtios inianday na iabot kan sa indang budget. Ang aktibidad parte man kan sa indang health program. Dakulang onra ini sa muya kasi mailing mo talaga na nangaipuan sa mga tao kasi kung maaraman nyo po ini Maslog na sa upper land, so instead ba na magbaba pa sinda kasi syempre so kami na so nagrani for that and nagpapasalamat kami welcome kami kang barangay Maslog. Asigurasyon kan duwang grupo padagos sindang makondusirin mga siring na aktibidad na makakatabang ningayo sa komunidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.